Ok, tuini ah Microsoft Office Lesson 4 kan zir ding ih, hi video a cem tiang na zoh asile cu, na inn ih na dawr kilnak thil na lei si maw, na zuarnak ah a lo bawmtu lesson a si ding ih, a cem tiang rak zoh dingah ka run lo sawm. A hmaisabik ah hi practical lesson hi ziangha kan zir ding ti sile cu, nain example ah Mandalay ah khan motherboard kan va lei ding ih, kan umnak hmun ah kan zuar sal ding ih, cun ṭansa kan pek hnuah si maw, khun kan sawng hnuah ziangzat ah kan kut ah a tang ding timi pawl kha zirnak kan nei ding. Ok, lesson hi mimal ih ka duh ti nan um asile cu in run dil thei, PDF file in ka lo kuat thei ringring timi te kha ka run rel hmaisa duh. Ok, video a sau lonak dingah hinah hin ziangha kan tuah ding, lesson 4 ah hin kan tuah ding ti sile cu, tawkah hin kan zoh ding ih, kan thil leimi kha hi pawl hi sisehla, quantity timi cu kan lei zat, rate timi cu pakhat rate a si. Hinah hin ziangzat sumlu kan hmang ding timi kha total ah a lang ding. Cule 3% asile cu 3% kha cozah ah si maw, rel awlnak ding sile ṭansa a si maw, cuzat hrawng a cem tibang kha a va ṭuatnak si bang sehla, 3% kan pek hnuah ziangzat hinah hin a kat aw ding timi kha kan zoh ding ih, cule hinah hi ziangha thusuh duh sile, hi tawkta thawn a bang aw nain tawkah hin quantity le total vial a um ih, rate kha pakhat rate kan zuarnak rate kha va ṭuat suah ding si. Kan va cawk kei a suak dingmi si. Cule balance ah hin kan kut ih a um zat rel duhmi cu hinah hin sumlu ra suak ding ih, hinah hin ṭansa si maw, a khun peknak si maw, 3% kan va pekmi a ra lang ding ih, hinah hin pakhat ih a miat ih kan zuarnak rate, kan ti kei cu a hlep ih kan zuarnak rate ziangtluk a ra suak ding ih, cule hinah hin kan kut ah ziangzat ciah a tang ding timi kha kan ṭuat ding. Ok, a rei lonak dingah hinah hin total ah ziangha kan tuah thlang ding ti sile cu, a hmaisa lesson ah ka rel zo ih, Excel ah ziang pohpoh kan ṭuat asile cu equal to kan ret ding ih, equal to ihsin hinah ih rel duhmi cu quantity le rate a si. Pakhat rate ah 120000 a si tikah, panga a si tikah, ziangha kan va ṭuat ding ti sile a hmiauh ṭul. Quantity le a hmiauh rate kha kan va hmiauh ding ih, hinah hin a phi a suak ding. 3% deduct kan ti, 3% kha hinah hin kan hawlsak ding. 3% kha a hmaisa hawl dan ah khan video ah khan ka rel ih, tu hi a ai awl ih, ṭuatsuah dan kha ka run rel sal ding, equal to kan ret sal ding ih, hinah hin total kan neih zo ih ruangah total kha kan chi ding ih, a hmaisa ih Excel lesson ah khan a sa, taya, a hmiauh, ṭhi tiin ka ṭuat ih, 18000 a suak. Hihi nan theih fiangnak dingah hi tawkah hin a sa, taya, a hmiauh formula bar ti kan ti, hinah hin a lang ih, cucu ziangtin kan ṭuat thei a dangin ti sile, awlsam deuh kan ṭuat duh sile, equal to kan ret ding ih, total kha kan chi ding ih, direct in a hmiauh kan la ding ih, cun kan hawl zat kha 3% a sile cu percentage kan va telh ding ih, cuticun hinah ih a phi le hinah ih a phi kha bang aw, a result kha a bang aw veve tinak a si. Kha kha formula a awl sawnsawn, kan thiam awl sawnmi kha a hman thei. Cun hitawk hi kan rel ding asile cu quantity le total a um zo ih, hitawk ahcun ziangtin a um ti sile, hitawk ah quantity le rate kha a um cia ih total kan ṭuat suak. Hinah cun quantity le total a um cia ih rate a lang lo tikah, hinah hin 120000 pakhat rate ih kan lakmi kha hinah ziangzat in kan zuar timi kha kan hawl thlang ding ih, equal to kan ret ding ih, ziangtin kan hawl ding ti sile, tinchia kha upa deuh hrangah cun kan thei mai ih, total kha a sa kan ti ding ih, quantity thawn kan sa ding ih, cucun 10000 ih kan lakmi kha 16000 in a ra suak. Cun balance kan kut ah ziangzat a tang ti sile cu equal to kan ti ding ih, hinah hin kan ṭuat suakmi zate kha kan thinlung ah kan vun ruat ding ih, kan zuarsuahnak, a hlep ih kan zuarsuah zonak kha a suak zat amount kha kan ret ding ih kan minus ding ih kan sumlu kha 600,000 a si. Asinain hinah hin a tawk men lo ih kan minus hrih ding, ziangha ṭul ti si le hitawk ih 3% deduct, a khun kan sawngnak si maw, ṭansa man kha tahṭhimnak ah rel duhnak si. 18,000 kan pekmi kha kan hlon tel lo a si le cu kan kut ih let cian kha sumtangmi kha a kim thei lo ding ih, curuangah himi khi kan va minus bet ding ih, enter kan hmet ding ih, motherboard panga kha hinah hin 188,020 kan hlep thei tinak a si cu. Cuvek thotho hinah hin pakhat ka ṭuat sal ding ih kan fiangnak dingah equal to kan ret ding ih, ret le quantity kha kan hmiauh ding ih a phi a suak ding. Cun percent hawl dan cu equal to kan ret ding ih total sumlu ra suakmi sin kan hmiauh ding ih 3% ruangah 3 kan ngan ding ih percentage kan tuah ding. Cun hinah hin ka rel sal ding ih equal to kan ti ding ih total kha kan va ret ding ih kan sa ding ih 3 thawn kan sa ding ih cuticun a ra suak ding. Hinah si le cu balance cu equal to kan ret ding ih kan zuarsuahnak a hlep zomi kha kan ret ding ih a hmaisa bik ah kan minus ding ih kan sumlu kan hlon ding ih kan minus sin ding ih total deduct, 3% deduct kha kan hlon bet ding ih kan kut ih tang zat um thlang. Cun Excel ah cun olsam ten hihi va ṭuat ciamco a ṭul nawn lo, ziangkim a dik thluh zo ruah hitawk ah khan a result kha kan dil suak men ding, a phi kha kan dil suak men ding tinak si. Line khat ṭuat khal khan a dil suah theih. Cuti line khat kan ṭuat ih kan dil suah hnu si le grand total hi ziangah ṭul ṭheu ti si le hinah hin item ziangzat kan la, thilri kha quantity ziangzat pawl kan la timi kha kan fiang duh si le equal to a pound formula kha kan hmang ding ih summation, SUM sum, opening bracket kan ti ding ih quantity sin hinah khan kan ret ding ih kan va dil suak thluh ding ih cucun item kha 225 kan la si. Hitawk ih a phi pakhat a suak zo hnuhnu cu a phei zawng in ka dil suak sal ding ih a phi ra suak ding. Hitawk ih percent hi cu a ṭul lem lo. Cuticun hitawk ih 250 kan lakmi, hinawk ih 250 kan lakmi kha hinah hin 16,000 a suak ih, hinah hin 100,000 le ti a suak ih, hinah hin 250 thotho kha a hlep ih kan zuar ih ruangah 16,000 ai ah khan 19,000 a suak ih, cun hinah hin 100,000 le ti a suak ih, mah lawngte kan miat hmuahhmuah kha hinah hin grand total ah khan a lang thei timi te kha tuini ah kan zir duhmi sisehla, hiti hin Excel lesson 4 cu a hmiauh a sa percent hawl dan, ṭuat dan danglam deuh, cun lamlak ih a khunsawngnak tax percent ti vek ṭuat dan pawl, cun pakhat a mal ret ṭuatnak pawl, cun balance kan kut ah tangmi timi kha practical lesson 4 ih kan zir dingmi sisehla ka lungawi. Hi video hi nan rak ṭangkaipi ka beisei ih a ṭangkaipi pawl an si le, channel kha kan rualpi kan unau IT lam ih zirnak a duhtu pawl hrangah sharing in rak tuahsak thei timi kha a zohtu pawl hnen khalah zaangfah ka run lo dil. Ka lungawi.